Maya chung na choba usa okhlai dan tong lekhabele student dok. Okode. Ha? Okode. Ngi tam bufur mana roksa sar tamo chung na. Okode tam choba yalla mo choba okode. Hai no hai mahampiri kesawai paikya sini borong ganang ebake tibra sani ngei minister sini sar no mahinai sar Bikas Deborma kiaba tibra saham grani minister ngei o tibra sarong no kiaba tibra sarong ni bagoi school thugoi ebake lung srungnai rok ni scholarship bini yaktui phiaba o stipendok bini yaktui ungo phiaba lukurok tabuk o tibrasa kurui borok ebake nukung sugya borok ni bukhaktui beraino lung srungnani jungjaro kasoi phaijak borok ni o bisingtui no solkarni ebake naimu borok ni bisingtui no naharjago CPM ni amorobo CPM ni amorobo abahino scholarship ni bisingtui no lukuro ebake kori busarong no porili jago phiaba o BJP IPF ni amoro hingkai scholarship ni bagoi dolbal phiaba thangoi sana nango tibla sahamgrai ni mantri tongoi o Bikas Deborma tomni bagoi abo lukuro ni sungmung tabuk chosma kanui esi bisingo habboi night deni chosma kanui simino azugoi tongkhai lukurok ebake o chini o tibra sarokni bisingo porinai lok bahake porinai ebake bahake chukrinai aborok wansugya wansungmung kwrui tabuk lukurokni abono sungmung bono silai kor khaimani bisingtui no chung saimankha ebake o bisingtui no saimankha bo khoroksa mantri ngoi sanani kok gya maha andron maha tam khainani khaiding ebo scholarship manya bini khuk baithang sawoino rikha o tibra saroni o kuthui mangkhongrogo thango simi nung tibra saroni hamkrai khaimanglak abo silai tabuk nung khoroksa mantri ngo ebake minister ngo nung bur lukurno kok lioi mano phiaba abai kok sanani kok ya tabuk silai nung jaga phayo nung tibra sani bagoi busu samung khai ebake busu samung khaya abo lukurno sisinai ebake lukurno sasinai beraino wana masinja ebake kirima sinja o tibra saroni logi minister emere manai thangkai phiaba tibra saroni siniya o tibra saroni yasibaino bot manui nung tabuk boho kotor ebake chosma naide ebake chosma kosom kanui chosma kuhur kanui nungo jiga mostan 8 pass ebake madhyamik pass bai minister chawui tibra sarong no o jungjalni yakaklu maya ongoi tongo chini borong ganan Bikas Deborma abono sungmung tabuk lukurongni choyakrui jating khorang nai tongdi O sar dibor kam sar sar chung to scholarship maya chung na choba usa okhlai dan tong lekhabele student dok. Okode. Ha? Okode. ngi tam bufur mana roksa sar tamo chung na. Okode tam choba yalla mo choba okode. Oke sar hambai sar. Okode. Tetap O sar dibor kam sar sar chung to scholarship maya chung na choba usa okhlai dan tong lekhabele student dok. Okode. Ha? Okode. ngi tam bufur mana roksa sar tamo chung na. Okode tam choba yalla mo choba okode. Oke sar hambai sar. Okode.